Helo, fy enw i yw Menna a heddiw fi'n mynd I dangos I chi sut I creu pom-poms. Gyd fyddwch chi angen I creu y pom-poms yma yw wlan gwyn, un pom-pom maker a sisiwn fach. Step 1 yw I agor lan y pom-pom maker fel hyn. Step 2 yw I lapio'r gwlan rownd y darnau hyn. Step 3 yw I wneud yr un peth â hwn ar ochr yna. Yw'r cloi'r pom-pom maker lan a torri'r diwedd. Step 5, torri trwy y canol. Step 6 yw I cymryd darn o glan a clymu fe rownd yn dyn. Step 7 yw I cymryd y pom-pom maker bant. Dyna chi, y product gorffen, y pom-pom.